Hello, buangh mbuo mienh muoz oc. Duqv lauh deix mv ziux yie mbuo naaiv deic-bung bun mbuo mienh muoz mangc oc. Naaiv ih hnoi yie mingh loeng guaeng ndau biauv, ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Mangc nziaauc oc. Naaiv ndau guaax maaih i buo norm tongv. Deix se dungz siaaux, zouv dungz siaaux daaih an jienv naaiv uix dungz. Deix dungz duan se heuc nzengc aqv. Cuqv nziex mingh. Yie. Heuc gorx duqv muangx kaux. Ndau maaih nor jai oc. Duqv lauh deix mv faaux ndau. Yie faaux ndau. O, lungh aav lamh deix hmuangx aqv, mienh muoz. Naaiv norm video yie ziux diqv dien a'nziaauc hnangv oc. Ziux diqv dien a'nziaauc bun mbuo mienh muoz mbuo mangc hnangv. Haaix dauh qiemx oix, haaix dauh oix mangc nyei nor se mangc. Ndau wuov deix se yie mbuo zuangx biangh deix wuov, biangh ninh maiv gaengh gorn zuqc cuotv. O, ndau guv maaih hmien dorngh nzuonx. Faaux diqv dien ndau. Mienh muoz, mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux lungh waaic orqc. Mv diuh se yie mbuo heuc zoux lungh waaic. Mv diuh se lungh waaic maeng. Lungh waaic maaih i setv, maaih setv lungh waaic mbuov caux zengv yietc setv lungh waaic maeng, dongh mv diuh se lungh waaic maeng. Aengx caux mv diuh. Naaiv yie ziux daaih yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc gaax se yie mbuo naaiv caux mbuo mienh muoz nyei deic-bung doix mv doix oc. Mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ndo wuov ziex zei miev orqc. Mv diuh yie mbuo heuc zoux ziex zei miev. Taux ziangh hoc ninh haih cuotv biangh nyei naaiv. Dongh hnangv wuov zanc faix wuov se gaeqv naaiv yietc kuaaiv kuaaiv normh daaih mbuo saauv, ndo wuov zoux a'nziaauc hnangv ndo wuov zoux zinh zoux nyanc nor, yietc kuaaiv se yietc kuaaiv nyanc. Naaiv hnitv nyei cingx daaih ziangx zuqc wuov zanc se yie mbuo se hnangv deix gaeqv daaih yietc kuaaiv yietc kuaaiv nyei lapv zeiv. Hnangv deix yietc kuaaiv kuaaiv lapv zeiv se hnangv deix hoz lo haic daaih zoux nyanc. Mv kuaaiv, mv zungh naaiv se dongh buov cung orqc. Mv zungh naaiv se mbuo gaeqv daaih uix dungz, gaeqv daaih uix dungz duqv nyanc duqv benx nyei mv diuh. Liuz aqv, taux ndau diuh, mv diuh se nzimv. Mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux nzimv. Taux ziangh hoc ninh cuotv ndau wuov nqingh ngou wuov, cuotv nqingh ngou, ndau wuov ganh ceix zei waac heuc zoux wuov diuh mâm soi orqc. Mâm soi oc. Ninh cuotv ndau wuov nqingh ngou daaih yie yangh wuov orqc. Mbuo mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv. Naaiv oc, mbuo mienh muoz, dongh diuh naaiv se ndie wuov yie gorngv bun mbuo mienh muoz oc. Dongh hnangv yie maaih video yie ziux nyanc naaiv ninh hlo duqv siepv. Ga'naaiv dongh hnangv gaeqv liuz, naaiv hnitv naaiv oc. Ninh normh se dongh naaiv. Mv diuh se yie mbuo heuc zoux se se naeqc wuov oc. Ninh cuotv ga'naaiv daaih yie yangh nyei. Cuotv bieqc cuotv biangh lorqc, mbuo mienh muoz mbuo mangc. Taux ziangh hoc lamh cuotv biangh aqv. Hnitv mbuo mangc naaiv oc. Diuh se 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 naaic daaih nzaaux sin haic, daaih buov hopv haic, nongc ninh nyei wuov biouv laaix zungv. Ziux bun mbuo mienh muoz mbuo mangc diqv dien a'nziaauc hnangv. Mv diuh naaiv zeiz mbuo zeiz mienh muoz mbuo zeiz mangc duqv buatc hnangv aqv orqc. Mv diuh se ndo wuov hnangv nzangc siqv, hnangv nzangc siqv miev wuov. Dongh hnangv yie mbuo zoux hnangv nzangc, zoux hnangv nzangc siqv wuov yie a'louc ziux wuov orqc, a'louc ziux wuov dongh mv diuh lorqc lorqc. Daaih mienh muoz mbuo maiv oix, mbuo mv maaih nyei nor, a'nongc daaih naaiv oc. Yie mbuo bun naaiv ndau ziux taux cang mingh orqc. Mv zungh se mv duqv mbuo mienh muoz nyei deic-bung horpc maaih mv maaih orqc. Mv diuh naaiv, mv diuh naaiv yie mbuo heuc zoux ndie-baamz. Yie mbuo heuc zoux ndiangx-baamz dongh diuh naaiv. Nzunc baav mbuo horpc mv maaih beiv, mbuo nyei deic-bung beiv duqv maaih mv maaih, yie maiv gaengh, yie cuotv mingh maiv gaengh buatc nziex. Mienh muoz, naaiv ndiangx-baamz mbuo dorh daaih hnangv naaiv caux ziangh hoc dongh hnangv bun hnoi zoux lingh wuov orqc, zoux lingh se yie mbuo hnoi deix gaeqv daaih, yie mbuo nquaaiv hnangv nor deix daaih se dorh mingh an zengv yangh lingh, caaiv zengv yangh lingh zoux buonc dongh diuh naaiv lorqc. Zoux ndiangx wuov orqc. Caux zengv dongh hnangv se zoux mingh yie mbuo mingh ciepv lingh maiv nzuonx nyanc hnaangx nor haiz dongh hnaangx mingh wuov mbuo zorng nyanc se yie mbuo se gaeqv naaiv normh daaih dorh mingh zoux yienh zoux bienh nor haiz dorh mingh an zengv, se an zengv lai hnaangx ndau guaaic. Dongh naaiv lorqc, ndie-baamz naaiv. Mv zungh se biauv-gauh orqc. Biauv-gauh mv nangc maaih, maiv maaih nyei. Kuv ndortv nzengc aqv, ndortv huv nzengc. Mv zungh se normh jiu ni, naaiv ziux camv aqv. Ziux camv aqv orqc. Naaiv taux ziangh hoc ninh cuotv dorngc daaih kuv haic wuov dongh deix normh jiu aqv. Normh jiu, mv diuh se yangh jaang maah. Naaiv orqc, yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux yangh jaang ni. Yie zungv maaih video yie ziux nyei, ziux ninh nyei, wuov, ninh nyei nduaih yiem gu'nyuoz yaav yangh wuov orqc, zoux ndie haaix nyungc maaih nyungc wuov, yie gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv nyei wuov. Mv diuh naaiv yangh jaang lorqc. Ninh ga'ndiev naaiv yaav yangh nyei, yangh jaang maaih i nyungc, maaih nyungc ndau wuov yangh jaang jieqv, maaih nyungc yangh jaang yangh. Nor dongh yie mbuo naaiv nor maaih yangh jaang yangh hnangv, yangh jaang jieqv lorqc maiv buatc. Diuh naaiv lorqc. Caux diuh orqc. Caux diuh, diuh zungv yangh jaang. Diuh yangh jaang, diuh se sung maah. Diuh se sung dongh hnangv mingh maaiz sung daaih se maaiz camv nyanc maiv nzengc se jangx caux naaiv biopv zengv. Biopv zengv ndau wuov lauh oix nyanc se daaih naaiv muoqv hnangv. Naaiv lorqc. Diuh se sung lorqc. Caux zengv naaiv orqc, mv diuh hieh funx nduaih naaiv ndie ni. Ndie naaiv. Mv diuh se jai orv miev naaiv. Mbuo mienh muoz mbuo nyei deic-bung mbuo duqv mbuo nyei jai orv miev hnangv naaiv maiv hnangv orqc. Yie mbuo naaiv jai orv miev ninh siqv siqv nyei. Naaiv lorqc. Zungv se miev caux mv zungh se yangh hor. Naaiv yangh hor naaiv orqc. Yangh hor kuv cuotv deix nyei. Naaiv gaeqv nor orqc. Naaiv gox nzengc ni. Mv zungh se yangh hor lorqc. Duqv biaa norm, duqv biaa norm yangh hor. Dorh nzuonx mingh, mv zungh se yangh hor. Dorh nzuonx mingh wuonh, wuonh daaih kuv haic nyei mv diuh aqv. Dongh hnangv yie mbuo zuangx zouv jiex ndeic nyei. Mv diuh naaiv, mv diuh se la'gaam oc. La'gaam. Mv diuh yie mbuo heuc zoux la'gaam oc. Naaiv camv-buonc yiem dorngx dauh gorm nyei dorngx nor ninh maaih camv. Juangv namx nor ninh mv nangc maaih. Caux ndau diuh se hlauv oc. Hlauv mv zungh se biouv. Zungh se biouv. Naaiv yie yiem ndau mangc deix dien kaav. Ih zanc naaiv yie mbuo mv buov dorngx biouv hlang deix, ninh torngv nzengc wuov buov biauv, mv zeiz nor wuov ngaanc ziepc zuang wuov buov laangz wuov biauv mangc duqv buatc nzengc nzueic haic nyei. Naaiv gorngv ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc diqv dien nziaauc hnangv. Yie aengx nzuonx mingh zoux gong. Naaiv hitv se dorh zengv deix oc. Dorh zengv deix biaa norm yangh horc mbong. Dongh aav dangh mbuo nzaaux nzengc se dorh daaih wuonh. Naaiv gorngv taux maaih camv nor se mbuo dorh daaih wuov cauv daaih zungv kuv haic nyei diuh. Naaiv lorqc, dorngx dauh se hnangv deix. Biauv se hnangv naaiv. Nor haaix yiem ziex orqc. A'hneiv yie nzuonx aqv. Dorh deix mingh ninh mbuo zingh dorng wuov, dorh siou nuiv nuiv nyei wuov zingh dorng butv zouv nor yie dorh zunv deix nzuonx wuonx daaih daaih nyanc. Laengz zingh mienh muoz oc. Naaiv yie zoux daaih bun mbuo mienh muoz mangc a'nziaauc hnangv. Laengz zingh camv. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh tengx yie subscribe nor mbuo zatv zunv nor nzangc siqv tengx yie subscribe zunv oc. Hoc daaih yie maaih norm video yie ziux duqv deix ziux duqv baeqc nyungc kuh mangc deix nor mbuo aengx duqv mangc aqv oc. Laengz zingh. Duqv oc, yie daaih aqv.